Já, velkomnum við okkur í utanvallar Enni þáttur eru múlistel kvenna Þar sem við ætlum að gera upp síðustu umferð og að vanda með Andrési Gunnarssyni Andrés, það voru óvæntir hlutir að gerast, síðustu umferð Já, óvæntir ekki, við tölum þetta aðeins í seinasta leik að við vorum að tala að kæmu liðin úr bikarhelginni með timburmenn Já. Þá vorum við að tala líkamlega vandlega ekki endilega vegna gleði Og það sýndi sig að Gróttan stilti sér rétt inn á móti bikarmeisturum og unnu þær bara samfarandi 28-24, það óvænt, ég meina þarna fyrsta tapið hjá stjörnunni langa tíma og hugsalega gætur að hafa kastað frá sér deildameistaranum með þessu því það er svo lítið eftir, það eru bara fjórar umferðir eftir og nú er Fram sem að vann Fylki í ströggli komin í bílstjórnarsætið Muna tveimur stigum núna og Já, fram á alltaf svo innbyrðis á stjörnuna þannig að já, sko stjarnan þarf alltaf að fara vinna með einu eða sem fara að stíja yfir Já, sko, það var 21-21 fyrst leikurinn í Garðabænum og svo vann fram samfærdi heima 27, ég held ég verið með hérna 27-22, þannig að fram er í með 2 stigi plus með vinningin innbyrðis, þannig að þær í raun og veru þær geta silt þessu heim núna með því að bara mistiga sig ekki, sko En sérðu það að mistiga sig í þessu fjórum leiki sem það eigi eftir? Sko, það getur allt gerst, við erum að sjá hér Án þess að stjarnan mistiga sig heldur? En sko, fram á það lið næst sem hefur hentað einna verst í vetur það eiga IBF reyndar heima og ykkur þetta vegna þá hefur Gamli leikmærin hjá Steppa náði að stríða honum svolítið, Rabba hefur náði að vera að gera flotta hluti á móti fram og IPF er að spila hann upp á líf og dauð og fara í úrslitakeppnina, unnu val heima, þannig að það getur orðið, ja, það verður hörku leikur, það verður stál í stál, sko. Já. Gróttusteppur, sem eru núna búin að vera bara bæði svona byrji í ströggli, Það svona svolítið síðan kannski að það voru reytin stig en það er að vera að reyta það svolítið núna Það ekki komið hvað, níu stig Já, ég, það sko Það svolítið gaman að því sko Við rættum þetta held ég ekki seinasta eða þar seinasta þætti að ég sagði að ég hefði enga trú að því að topp þjálfari svo Kári var búin að hendi hlæðina og hann var bara að taka pressun á sínum stelpum Þær voru búin að vera ströggli og Ég erum samfærendi núna, við erum búin að fá upp markvörslu, við rættum með það, það þyrftu að fá betri markvörslu eða rættu sér að fara allar leið í úrslitakeppni og mér sýnist eins og staðinu núna að þá eru þær bara í svaða siglingu og í því líkri sók, sko, flott, það er frábæra, sko. Flott markvörsla hjá þeim, Já. Í síðasta leik. Mjög góð og þær eru bara að... koma inn á réttum tíma, ég meina ég held að Kára var alveg gerst grein fyrir því að hann er ekki deildameistari en hann ætlaði sér í úrslitakeppni þá byrja bara ný keppni, þannig að mér líst vel á það núna, það er koma vel út úr þessu Talandi um IPF-liðið sem vorum að ræða um áðan og Hrafnhildi þær vinna síðustu umferð fjaramarka bara sólid sigur á Valstelpum og Hrafnhildur, já, búin að vinna þá hvað, Val Í tvö síðustu skipti? Já, sko Hún sem að hélt ég fram að hún gæti ekki unni val Já, ég meina það þetta að segja allan anskotin Þú veist, þú rættir þetta seinast að þér fannst vera högt á valsliðinu Varnarlega er ekkert högt á þeim, það er að spila mjög góða vörn er að fá á sig 23 marka með þetta leik Hvernig vörn eru að spila? Já, það er bara, mér finnst það Alfreð er búin að bara skilgreina hlutverk hvers og eins varnarlega það eru alveg sama hvað það er að hann setur upp það er bara að kunna það vel og er að gera það vel en fámörk á sig fámörk á sig en það er ekki að ná að klára sóknarleikinn það eru í ströggli sóknarlega og hugsalega er ekki nógu margir leikmenn að skila sínu ég hef verið að viðkjanna ég hef ekki séð leik með valið svolítið tíma þannig ég hef svona á erum með að dæma en að maður bara geta út að tölfræði Missa náttúrulega dýnu út en að samaskapi er svona finnst manni
Hindíana, erlendi leikmaðurinn, svona kannski sá sem að ber uppi, hún er alltaf, já, með, í nálægt þessum tíu mörgum. Já, já. Alltaf ég tveggjast af að tölu í hverju leik. Jú, ég held við megum ekkert gleyma, sko, að þú veist, þannig eru sólið stelpur, það eru þó að það sé árun eldri og alltaf verið þetta þyngra og þyngra, það eru með Kristínu Guðmunds og þú veist. Sem áttu stórleik, fínaleik út í eigum. Eigum mjög góðan og ég held að, sko, Nú þetta bara svona úrslita leiki, hver einasti leikur, það mjög erfitt að segja til fyrir hvað gerist núna í þessum fjórum umferðum sem eftir Ég held að menn, sko, þessi líð að horfa á það að þau komast í úrslita keppni og það bara fjarlæg úrslita keppni. Og það allt öðru vísi, sko, þú verður bara vera með fjóra bestu til að fá að fara í keppnina og þú verður að leggja allt á því restina. Fylkisliði sem að fáir hafa einhvern veginn trú á. Það hérna eiga bara fína leik þrátt fyrir tap á móti fram. Já, ég frétti eftir þann leik að eftir sem ég talaði við að þær hafi bara verið með flottan leik með smá heppni að þá hefur þær geta fengið eitthvað út úr þessu leik en á sama skapi. Ég rætti einmitt við Jóhannes Lange og hann var þrátt fyrir ja, tveggja marka tap þá var hann bara mjög hans að bara, þetta er bara langt síðan liðið hefur spilað svona bara sólid góðan leik, heilan leik. Það frábært og vonandi náðverði í næsta leik, sko, þú veist. Við vitum að þær eru innan gæsalappa fallnar. Innan gæsalappa, sko. Það tölfræðilega erfiðast fyrir þær vegna þess að þær eru tveimur stigum eftir Selfossi. Búin að tapa stórt tvisvar á móti Selfossi. Það dugar þeim ekki að, ef ekkert gerist meira, heldur bara þær vinni Selfossi í seinasta leik og vera jafnara stigum, það sá sem að það fallnar. Þannig það þurfa einhver staðar. Eitt stig í þessum fjóru leikjum. Það þurfa ekstra effort, ég meina, þær eru komna bara á fannsta að held ég og ég... Hvað reyða þær að taka alltaf stig, finnst þér? Það reyða gróttu sem að er á, sem er svona bara bæta sinn leik og vinnum með þessar stjörnuna í síðustu verð. Þær eiga náttúrulega sko stjörnuna næst. Já, og svo hauk, nei. Og svo eiga hauka, já. Síðan eiga þær gróttu. Já. Það erfitt. Og svo Selfoss í senasta. Það þurfa stig, einhvers staðar stig á móti. Ég held að staðan sé þannig á þeim, hvort sem að þeim líkara betur að vera. Þær verða ná í stig á heimavelli á móti Haukum. Já. Ekki næstu heldur þannig stuðferð. Það náttúrulega bara einu umferðið viðbót eða svo ekki komið einhver smá pása. Þannig að, þú veist, en það ekki oft þannig, þau eru komin alveg upp að vegg. Þú eru komin, sko, þú veist, það bara hildýpið. Þá þarftu að sýna eitthvað meira. Þú þarftu að sýna fram á það að þú eigir að skilið, alveg sama hvað hver segir, þá verður að sýna að þú eigir að skilið verið jástu deild og þá verður það að koma með eitthvað ekstra. Selfoss hefði í raun og verið getað bara gulltryggta að þeir hefðu ekki fallið beint með því að taka stiga á móti Haukum í síðustu ferð. Þannig áttu aldrei breyka þeim leik. Og þar áttu þær aldrei möguleika á því. Nei, aldrei, sko. Lélegur leikur hjá Selfoss bara. Basta lausar, fyrsti leikur án Basta. Þú sást þeirra leik. Ég sko, þær eru bara áfram í þessu sama vandamáli. Við erum búin að ræða þetta í þrígang. Varnarlega eru það bara ekki lægi, sko. 29 mörg, enn og aftur. Þú veist, það rosalega erfitt að vinna leik og alltaf að fá þau 27, 28, 29 mörg leik. Það er alveg, sko. Þú ert alltaf að Þú mátt aldrei klikka, sko, þú ert alltaf í þvingun, sko, þú ert alltaf í vandamálum, sko, þegar þetta svona. Með við þennan leik og það sem er gengið á undir á Selfossi, það er eiga hvað? Þess að þrjá í þrínastu leikir á Selfoss? Það er eiga Valheima, það er gæti gert eitthvað þar. Það er, að því, ef við erum að tala um það að Valur sé varnarlega mjög góðar, sóknarlega slakar, Það er möguleikið þar fyrir það að halda upp í háu tempói og segja bara að við erum betri sóknarlið heldur þær og við verðum bara að kýla á þetta. Og síðan eiga þær fram úti, ef allt er eðlilegt þá bara klára fram það, besta vörðinni í deildinni og síðan er náttúrulega þessi Selfoss fylkileikur. En ég held að næsti leikur, Selfoss Valur, Þar verða þær að taka stig. Það er meikitt og breykitt fyrir þær, eða þær ætla ekki að fara að lenda í pressunni. En hvað, eru þær betur
í stakk búna til þess að taka þetta einast í núna, bastalausar og ef við færum bara fyrir maður síðan sem ræði aftur þær vita það, stjórn Selfoss var að vita það, þær þurfa þetta stíg þær þurfa tvö stíg viðbót líklega til þess að bjarga sér til að hafa vera örugur allan í umspil já, ég menn það komast aldrei lengur en það það komast aldrei úr því það er annarkvæmt bara fallar eða bara í umspil, það er bara þetta tveitt það lítur að vera pressa bara á stjórn Selfoss núna að þær gerir þetta sko, ég hérna ég menn að þeir tóku stóra skrefi, sko sko, ég náttúrulega veit ekkert hvað þið gengið á þarna ég bara árangurinn var svo lélugur já, ég blæs á Já, ég gera það líka í kristli Ég ætla bara að segja mína skoðin, ég blæsa það sko Við hverju bjúgust þér? Bastu búin að sína og sinna þessu frábærlega 15 ár ég, Það hefur eitthvað annað gerst, skilur við Það er að segja, sko Það eru með 8 stig núna Það voru með 6 stig, ef ég maður rétt Það 4 stig fyrir á móti þessum bestu liðum, sko, við meðum ekki að horfa á hvað þeir fengu mörg stíð í fyrra í fyrra var bara ein deild unnu okkur eru frábærlega stótt eitthvað svona það bara telur ekkert, sko ég mjög hissa að á þessum tímapunkti að þú ákveður að taka svona drastika ákvörðun vegna þess að hvað ætla stjórn Selfoss að gera Já, ef að svo ólíklega, segi ólíklega vildi til að þær varu konar í pressu fyrir seinasta leika á Selfossi að þær yrðu að vinna til að falla ekki beint á. Sumir segja að þessi ákvörðun hafi akkurat bara hjálpa fylki. Ég veit ekki hvað hún er hjálpa fylki en ég held að sko leikmenn hjá Selfossi sem að hafa greinilega verið orðnar yfir sig sattar á þeim félugum það kemur ekki annað til sko. Það kemur ekki annað til heldur en að þær hafi verið orðnar yfir sig sattar það tekin þessi ákvörðum og ég verið alltaf stjórnir sem að vilja og þora að taka þessi áhættu ég tel þetta að verið glabræð Mér langar að þessi yfirlýsing sem að kemur frá Basta ég blæs á hana líka ég meina akkur ef þú ert að koma með einhverja svona yfirlýsingu Hann svo fullu þakklætis og þetta allt svo yndislegt og æðislegt og að það frábæra stelpur og eitthvað. Hann samt reikinn, ég meina, þú veist, hann ekki bara reynd og beint frá hans, það sett hundfúll. Já, auðvitað hann hundfúll, sjáðu, hann hundfúll, en þú... En sko, yfirlýsingi frá... Þú voru að horfa það að Bastian Alexandersson er búin að gefa 15 ára æfið sinni í þetta. Já, já, þess vegna, fyrst mér að hefði ég nátt búin árið að hann bara að segja alveg sama hvað álit hann hefur á þeim sem rákan ég held að hann sem væntu því ekki og hann bara, hann fullur af ástríðu sem einstaklingur og hans ástríða segir það bara ég tala ekki illa Selfoss okay. ég held að það hefur verið þannig sko, en þessi bara útskýring Selfoss sem við klárum þessu umræða bara árangurinn ekki góður við erum með 3 útlendinga og við erum með besta leikmann deildarinnar nú ætla ég að þess að fá að spyrja við erum með 3 útlendinga segir Þeir eru lengi búin að vera með 3 útlendinga, hvað sem þeir heita. Útlendingarnir í ár, eru þeir búin að standast væntingar? Nei, ég held okkur þetta að... Hvað er með þessar 3 útlendinga? Eru þetta er ekkert einhver nöfn sem eru raða sér þarna sem 3 bestu erlendu leikmennirnir í deildinni? Nei, og ég held að leikmenn og félagi þurfi náttúrulega bara að setja sniðum og horfast að þessu augu við það. Hvað ætlum við að gera? Ætlum við að gera það upp okkur og gera það vel eða hvað ætlum við að gera ég held þessi erlendi leikmenn er bara réttu meðalagi og búið ég held að þær hafa ekki verið að skora neitt sko. Við erum með besta leikmaði deildarinnar og þá spyr ég aftur er Hrafnhildur Hanna besti leikmaði deildarinnar hún er markahæst við skulum orða þannig, hún er frábærsóknarmaður hún er búin að skora hvað, 170 mörgum hún mæðir mikið á henni, hún þarf að skjóta mikið á markið, ég horfði á henni að leika á móti haukum, hún þurfti að taka skari trekk í trekk, hönn komin upp, enginn að gera neitt. Hvort sé best eða ekki, ég veit ekki, hún er frábær handbóltakona. Ég myndi þykja það, skríti bara, hún sé það á Selfoss ennþá, skilur við. Hún trúr, hún er bara trú sinni félagi, ég meina við eigum að... Ég var að heyra það að hún ætlaði að vera eitt ára í viðbótað það.
ég vona það fyrir hönd félagsins. Ja. Þetta frábært og frábær fréttir að það þannig vegna þess að það ómikið það að leikmenn hlaupa á milli. Já, en hún verður vantarlega ekki í fyrstu deild, ef að liðið fer þangað. Nei, ég held ekki, ég held ekki. Bara, takk fyrir okkur í byrju. Já, takk hérna. Og við setjum stundarnir, það verða örugglega stóri hluti búin að gerast eftir börskjöfum. Já, það verður bara mikið fjör og mikið gaman. Já. Það þetta sem við tölum við viljum fá þetta. Já. Við viljum fá mikla spennu, hugsanlega líða að fara úrslita keppni á innbyrðis viðureign. Hvað viljum við meira? Og jafnvel deildameistari á innbyrðis viðureign. Já. Viljum við eitthvað meira? Nei. Nei. Vító, nei. Já,